तो वेलकम बैक टू माय चैनल माय फ्रेंड्स, और आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस चैनल पे मेरे दोस्तों। आज है 15 मार्च और आज है संडे मेरे दोस्तों। तो आज फिर से गाइज मैं यूट्यूब पर कुछ तो एक्सप्लोर करूँगा और मैंने एक वीडियो गाइज ढूंढ के निकाला है जो आज अपन देखेंगे। वो गाइज एक यूरोप का वीडियो है और इन लोग ट्रेन से गाइज ट्रैवल कर रहे हैं और स्विट्ज़रलैंड से इटली ऐसी सब मतलब ऐसा वीडियो है जिसमें बेस्ट लोकेशन दिख रहा है वर्ल्ड का। तो मैंने सोचा कि इसको देखेंगे अपन आज लाइव और एहसान तेरा होगा दिल पे। एहसान तेरा होगा मुझ पे तुझ पे दिल कहता है हमें, सोने दो कहने दो हमें, तुमसे मोहब्बत हो गई है मुझे। टडडंग डंग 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 डंग। लेट्स गो माय फ्रेंड्स। और आज का रिएक्शन Monaco is गाइस। deep in the Swiss तो Alps, like ये है गाइस वो वीडियो और ये अपलोड किया है जॉयल एंड एमिलिया ने। मोस्ट ब्यूटीफुल ट्रेन राइड इन यूरोप एंड हियर्स वाई। तो गाइस मुझे थोड़ा एक्सप्लोर करना था क्योंकि ज़िंदगी में कभी मौका मिलेगा तो मैं भी ज़रूर जाने की कोशिश करूँगा इस जगह पे। तो लेट्स गो माय deep in the फ्रेंड्स, Swiss. स्टार्ट कर देते। Nej, Dylan. यार तेरी इच्छा तुझे तर एहसान तेरा होगा मुझ पर दिल चाहता है इसे कहने दो हमें, तुमसे डंग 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 डंग। तो गाइस लेट्स गो। Lies the highest railway और गाइस ये इंग्लिश में वीडियो है तो मुझे माफ़ करना गाइस, मैंने हिंदी वाला नहीं लगाया आज, तो तभी भी माफ़ करना। और स्टार्ट करते गाइस, देखते इस वीडियो को कि कैसा लोकेशन और कैसा होने वाला है ये जगह। in all of Europe, climbing to over 2,200 meters and stretching 113 kilometers from Switzerland into Italy. This is the Bernina Express, and it's ये widely है considered बर्निना एक्सप्रेस और ये स्विट्ज़रलैंड से इटली जाती है मेरे दोस्तों। one of the most beautiful train journeys on earth. From lush green valleys to ancient glaciers, Amelia and I knew we had to make this unique border crossing part of our European adventure. So we headed to Chur, Switzerland's oldest town, to begin. कोर नाम है कोर, अपन बोलते तो चूर बोलते बट एक कोर है कोर। तो ये स्विट्ज़रलैंड का एक ओल्डेस्ट टाउन है कोर और मेरे को जाना रहेगा कोर। तो कितना पैसे लगेंगे मुझे देखना पड़ेगा, थोड़ा कैलकुलेशन। शायद 3-4 लाख रुपए तो लग ही जाएंगे कोर जाते जाते। कोर On one of the most unforgettable train rides. We are currently traveling Europe. और गाइस देखने में तो एकदम बहुत ज़्यादा ही ब्यूटीफुल जगह लग रही है गाइस। यहाँ का हवा पानी भी ताज़ा लग रहा है। Changed our entire route to take this one train. It better be worth it. The weather is not on our side right now and it's just started to rain. There is a big grey cloud rolling in. तो इन लोग बोल रहे गाइस जो क्लाइमेट है आज इनका साथ नहीं दे रहा है। And fingers crossed the weather gets a little bit better tomorrow so we actually have some good views. और वो बोल रही है कि मैं फिंगर क्रॉस करती हूँ कि हे प्रभु जगन्नाथम कल वेदर अच्छा हो और कल मज़ा आए। This is the town of Chur, one of the 3 starting points you can do to take the Bernina Express. And tomorrow और बर्नियन एक्सप्रेस इन लोग सुबह 8 बजे लेने वाले मेरे दोस्तों। at 8:17 we will begin our journey. I just got a raindrop in my eye. We go up to over 2,000 meters, so it could even be snowing right at the top. This town is so beautiful but apparently it's nothing. गाइस देख के तो ब्यूटीफुल लग रहा है यार, ब्यूटीफुल लग रहा है। जल्दी से मैं भी चले जाऊँ, आप विश करो गाइस। The views we're going to see tomorrow on the train, as long as it's not completely cloudy. We arrived from France this morning and we are only spending one night in Switzerland because it is so expensive if you didn't already know. It costs 130 pounds. बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है गाइस स्विट्ज़रलैंड के अंदर। चलो अपन देखते हैं कि कितना होता है। 130 पाउंड, 130 पाउंड, 130 पाकिस्तानी, 130 यूरो
इंटू INR। एक रात रुकने का मतलब 14,000 रुपये मेरे दोस्तों। एक रात रुकने के 14,000 रुपये। For one night. That's the most we've ever spent on any accommodation in 14,000 रुपये मेरे दोस्तों एक नाइट। the world. The rain is coming in heavy. We've got a little bit of shelter, but I think we're going to have to make a run for it. Oh dear. We are definitely getting a bit soggy now, so we'll see you in the morning with hopefully better weather. Have a look out here. What are you doing? I am looking at this insane sunset that's just come out of nowhere because it was raining a minute ago. And now we've got a beautiful sunset. Hopefully we're going to be really lucky in the morning and it's going to stay really clear like it is. But we are in the mountains, so could change any moment. बट गाइज इतना पैसे दे रहे हैं, बट ये जगह भी गाइज वैसा एकदम, इस जगह में भी बहुत एनर्जी है गाइज, स्पेशल एकदम। मैं भी मेरे गर्लफ्रेंड को कभी ज़िंदगी में मौका मिले तो लेकर जाने की कोशिश करूँगा। आप भी लेकर जाना मेरे दोस्तों। अपना मनाली भी बहुत अच्छा है गाइज, बट ये जगह भी गाइज कुछ एकदम अलग ही क्रेजी है गाइज, क्रेजी एकदम क्रेजी। Good morning from Chur. There is a little bit of rain in the air right now. We've got about a 10-minute walk to the station. We've already had breakfast because trying to buy it out is going to be expensive. Maybe we'll get a coffee at the station or on the train. It's Sunday morning at the moment and it seems really quiet around here, but the train is supposed to be fully booked. We actually got some of the last tickets available. So we were उनको मुश्किल से गाइस सुपर लकी थे, उन लोगों को लास्ट टिकट जो है वो मिली। super lucky because this thing normally books out months and months in advance, but maybe because it's May and still not quite the summer season, that's probably why we're lucky. Here it is, Chur Station. This is not ट्रेन स्टेशन है, देखो इधर का ट्रेन स्टेशन कैसा होता है गाइस। अपने इधर के ट्रेन स्टेशन से आप बाहर निकलते हो गाइस तो आपको क्या दिखता है मुझे कमेंट करके थोड़ा बताना। अपने यहाँ के भी गाइस ट्रेन स्टेशंस ऐसे बन गए यार, क्या मज़ा आएगा ना। ताज़ा हवा, ताज़ा पानी, ट्रेन स्टेशंस ऐसे, गटर का पानी तो दिखे ही ना किधर, जापान के जैसे एकदम क्लियर होगा। गाइस मैं तो इंडिया छोड़ के किधर जाऊँगा ही नहीं फिर। average high street here in Chur. You just got massive mountains of clouds behind you. It's beautiful. There it is. Bernina Express. ट्रेन स्टेशन है गाइस, ये देख के ऐसे लग रहा नहीं है ट्रेन स्टेशन है, पर ट्रेन स्टेशन है गाइस। There is Tirana. That's where we're going to in Italy. अरे भाई पढ़ा नहीं मैंने भाई, मेरे दोस्त चश्मा लगाया मुझे। Bernina Express. Oh, there it is, Tirana. अरे अरे क्या कौन सी लैंग्वेज मेरी का, बर्निना एक्सप्रेस दिखा बर्निना एक्सप्रेस 8:17 का तिरानो से वाया थूसिस स्टीफेन केस्टेल पोस्चियावो, स्टीफेन केस्टेल पोस्चियावो, बर्निना एक्सप्रेस तेरा। That's where we're going to in Italy. पी क्या? We've got a coffee, but just one to share because one is less expensive than two, and this was about £4.60. 5 यूरो का गाइज एक कॉफ़ी। 5 यूरो मतलब कितना होता है मेरे दोस्तों? 530 रुपये का एक कॉफ़ी। It's hot. It's too hot. My mouth is burning. Let's make our way to platform मतलब गाइस स्विट्जरलैंड में जाकर रहना है तो आपके जेब में 100 करोड़ तो होनी चाहिए, मुझे ऐसे लगता है। पूरी ज़िंदगी आपको बितानी है तो वहाँ पर 100 करोड़ से भी ज़्यादा ही होना चाहिए, मुझे ऐसा लगता है। बट 100 करोड़ में बजट फ्रेंडली ज़िंदगी जी पाओगे, मुझे ऐसे लगता है। because we don't want to miss this thing because I think it only goes once a day from Tirana. Actually, don't quote me on that. I actually have no idea. I can't believe how busy it is. I know. We're half an hour early. We've actually got first class tickets for this train, and the reason we can do first class is actually because we have Interrail tickets. So because we have the first class Interrail pass, we can kind of get onto this somehow. But we additionally paid फर्स्ट क्लास टिकट लिया हम लोगों ने $35 USD each for the seat reservation, which you और have. सीट रिजर्वेशन के लिए उन लोगों ने $35 एक्स्ट्रा पे किया गाइस। Do on this exact train, and also the Interrail passes were gifted to us. I'm not going to lie, guys. I think we're the youngest by about 30 years, apart from one other couple. But you know, we roll. We do the old stuff now. Basically retired. అవును అవును अरे ఇది ఒక టర్మ్ ప్లాన్ యాడే కానీ అవును क्या है भाई तेरा बीच में आ गई तो? అవును
क्या जगह है बट ये Look at the windows. The windows look huge. क्या जगह है So guys? Are you ready to board this train? One of the most beautiful trains in the world. We have done some pretty good trains though. We've done Sri Lanka, that was amazing. So see how this compares. Look at these windows. Why are the windows so good? We're on the Bernina Express. Bernina. I think we Bernina. keep saying it wrong. Yeah, Bernina. we're definitely abusing this name. And I guess this is the map. We are here in Chur, and then we go through the mountains भाई लोग ने and मैप भी लिया है भाई, मैप भी लिया है रूट देखने के लिए. all through St. Moritz maybe, and then all the way to Tirana. In Italy. Yeah. Time for pizza. We're gonna have some pizza for dinner. I think we've already decided that. I've just realised there's Yeah. time for pizza. We're gonna have some pizza for dinner. I think we've already decided that. I've just realised there's automatic blinds. But I don't think we'll be putting them down today because obviously we're not going to be sleeping on this journey. No, we actually want to see this view. So cool. Here we go. He didn't wave back. No, I got blank. It said it was fully booked, but there's literally seats behind you which are free. Whether the people get on at another stop maybe or something. Menu. Thank you. Ooh, snacks and souvenirs. They give you a menu so you don't get shocked by the prices. Guess how much the water is? £3. 5 Swiss francs. 5 Swiss francs. So basically five quid basically. 550 रुपये पानी का है दोस्तों. I thought I'd just wander into the free seats. बट गाइस क्या जगह है यार, क्या जगह है, इतनी महंगी जगह है बट क्या जगह है गाइस. मतलब भगवान ने बनाई सुंदर जगह सबसे ज़्यादा महंगी जगह बन चुकी है मेरे दोस्तों. They are free before more people get on, but this is quite nice. So this is where you can put the luggage. It's obviously very full and there's not loads of space. Considering you travel from A to B, it's pretty silly that they don't have more luggage room. On the highest railway tracks in Europe and the steepest in the world, the Bernina Express takes its guests on a unique journey through 55 channels and over 167 bridges. What? From the oldest town क्या through 55 channels and over 100. ये ट्रेन गाइस 55 टनल से गुजरती है जिसमें और 167 ब्रिजेस भी आते 67 bridges. What? From the oldest town in Switzerland through हैं. और ये ट्रेन एकदम पुराने जो टाउन्स होते हैं गाइस वहाँ से गुजरती है स्विट्ज़रलैंड के. romantic gorges, past बट गाइस एक चीज़ मानना पड़ेगा कि इन लोग ने बहुत जप के रखा है. ये जो लोकेशन है इसको मेंटेन करके रखा है गाइस. इन लोग ने बहुत ज़्यादा खूबसूरती को बेकरार करके रखा है. engineering structures such as the Landswer Viaduct up to the internal ice of the glaciers and back down to the palm trees. All right, forget the rest. How many bridges was it? 196. Flippin' heck. That's a lot of bridges. Yeah. The journey takes 4 hours, starting in lush green valleys and picturesque little towns with bright blue glacial waters running through. You could already tell this train ride was going to live up to its name. We've just seen snowy mountains in the distance and I think पूरा देख के एकदम ना मैजिकल लग रहा है गाइस. एकदम मैजिकल. ऐसा लग रहा है फेरी लैंड में आ गया हूँ मैं. we're going to be heading right up there to over बहुत 2,000. सारी लड़कियों का सपना भी होगा मेरे दोस्तों. मुझे ऐसा लगता है कि ऐसी जगह पे जाना और एक फेरी जैसा घर ले लेना और वहाँ पर जाके बस जाना. I think we just did our first bridge. How many have we got to go? 196 to go. First tunnel. Like One so. down, 54 to go. I guess this is where everyone else gets on. Yeah, it's looking busy. It looks very busy. Whoa. It's so pretty. Oh, there's a nice view. We passed over the Landwasser Viaduct, one of the key features of the Bernina Express journey, built in 1901 and standing at over 65 metres tall, with scenic views all around. It was so hard to capture the viaduct because it was so reflective, but it was so beautiful. I think that's like the most famous, iconic one on the whole route. Our coach is the panoramic first class, which gives you unobstructed view. गाइस मेरा तो आगे चल के सपना यही है मेरे दोस्तों कि सिंपल सी ज़िंदगी, बहुत सारे पैसे, ऐसी किसी जगह पे जाकर चुपचाप बस जाना, लोगों से दूर, शांति में. सच्ची में गाइस
and spacious. जब आप गाइस घूमना स्टार्ट करते हो ना गाइस, जब आप इंडिया में भी गाइस आप घूमना स्टार्ट कर दोगे, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम, आप देखोगे लेह लद्दाख, ये सब आप जगह चले जाओगे गाइस, एक बार जाओगे, 2 बार जाओगे, आप चले तो जाओगे, बट जब वहाँ से आओगे ना गाइस तो आप खो चुके रहोगे जो आप थे पहले कभी। आपका जो दिल है गाइस, आप वहाँ पर जाते हो तो आप जो इंसान थे उससे बहुत ही अलग एक इंसान बन के फिर से वापस आ जाते हो, और आपका दिल वहीं पर छूट जाता है गाइस। आप फिर जो भागम दौड़ करते थे आप, मुझे ज़िंदगी में ये चाहिए, ज़िंदगी में वो चाहिए, वो सारी भागम दौड़ आपकी सारी कम हो जाती है गाइस ऐसे सब जगहों पर जाकर। Apparently this is the most spectacular part of the whole journey, and we're actually going across the valley multiple times and spinning around on ourselves when we're in the tunnel. It's going to be a bit disorientating. But it's weird because you don't feel the spins. Look, we just came across that viaduct, but now we can see it from another view. Literally going back on ourselves constantly. Because we're climbing like over 400 meters in just this like short section, so to be able to go so steep we have to go round and round, otherwise it would just be like vertical. As we've climbed up, we're closing in हम on. लोग बोल रहे थे हम लोग पहाड़ से ऐसे राउंड राउंड मार के जा रहे, राउंड राउंड मार के जा रहे, जैसे अपने पहाड़ों की बसेस होती है, राउंड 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 घूम के जाती है वैसी। 1,000 meters, it definitely feels more like winter here. The trees haven't got green yet. Yeah, whereas when we started it in Chur, it felt like it was spring or summer, whereas it feels like a completely different season here. Maybe we could touch snow today if we're lucky. We're going through these beautiful valleys and mountains and landscapes, and all I can think about is we're going to be in Italy. I can eat pizza. The only thing on my mind. इटली तो एक बार जाना ही है गाइस मेरे दोस्तों, इटली का पिज़्ज़ा भी खाऊंगा एक दिन जाके ज़रूर। We've just got some free tea. I've never had tea come in a carton before. So फ्री में टी मिलेगा गाइस, इनके 5 यूरो बच चुके हैं अभी। cold tea. That's interesting. It's basically lukewarm tea. It's very meh. Like dirty water, isn't it? That's my... सॉरी, वो बोल रहे कि भाई फ्री में मिली है बट नल्ला चाय मिली है एकदम। Anyway, I feel like we're going to reach a bit of snow at some point. We've still got a few hundred meters to go. I want to see it like next to me. Yeah. The views completely changed once we reached over 2,000 meters, and we were पहले जंगल वाला पूरा व्यू था मेरे दोस्तों, अभी देखो पूरा पहाड़ी बर्फ वाले पहाड़ आ चुके। surrounded by snowy mountains. It must be freezing outside. I know. So warm in here. Such a nice temperature. Yeah, it's probably freezing. But we're above some snow. There's people skiing. There's actually people skiing. I didn't realise you could still ski. लोग वहाँ पर स्केटिंग कर रहे हैं मेरे दोस्तों। Chocolate train. I'd heard about this before we. ये चॉकलेट देख के गाइस मुझे हैरी पॉटर वाला सीन याद आ गया, चॉकलेट वाला, ट्रेन में चॉकलेट लेते हैं हम लोग। And I'm so excited to have my own Bernina Express chocolate train. Swiss chocolate. That's probably the only reason Amelia took the train. Yeah. Dull hair. It's time to. डल हेयर। उन लोगों को लगता है कि मैं लड़की हूँ क्या कोई, भाई लड़की वाले ऐड क्यों भेजते, तुम लड़कों वाले ऐड भेज दो भाई, चलेगा थोड़ा सा। पाइथन सीखो 2025 में हम कोर्स बेचेंगे। They're actually Lindt chocolates. Oh, that's good. It's the quality stuff. My favourite. So good. गाइस 7,500 फीट ऊपर चल रहा है, 7,500 फीट ऊपर। Just turned into like completely white now. मैं इससे भी ऊपर जा चुका हूँ मेरे दोस्तों एक बार ज़िंदगी में। Yeah. We are properly in the snow. Generally didn't think we'd have this much snow. Like it's crazy. Actually stunning. गाइस सोचो ऐसा अगर मनाली हिमाचल प्रदेश में भी ऐसे है, टॉय ट्रेन है, शिमला से है,
बट ऐसे बर्फ़ वाले पहाड़ों के बीच से अगर रास्ता बना के ट्रेन ऐसे बना दी, क्या मज़ा आएगा गाइस, क्या मज़ा आ जाएगा, कुछ तो अलग ही क्रेजी हो जाएगा। I just can't believe how white and beautiful it is. I just didn't expect this at all. Oh, We have just stopped off for a 15-minute break where we can take in the views. I want to try and find some snow Yeah. to touch. क्या क्रेजी लोकेशन है। We have your snow. Oh yeah. Ready? Oh, that's chilly. Oh, we touched the snow today. Amazing. This is our Bernina Express. Okay. क्या क्रेजी लोकेशन है। This is our train. बर्निना एक्सप्रेस है, बर्निना। This has probably got to be the most opposite experience that I did when I took that Bangladesh train and surfed on top of the roof. I'll cut to that right now. That was a lot of black smoke. देखा बांग्लादेश का भाई ने उसने बेइज्जती भी कर दी, बोला इन लोग ने कितनी गंदगी मचा रखी है। We didn't know this, but the second class seats also. गाइस मेरे को ऐसा लगता है कि इंडिया में गाइस, मैं इंडिया का बहुत, मेरे को इंडिया बहुत ज़्यादा पसंद है गाइस। मेरे को इंडियंस से थोड़ी सी दिक्कत है क्योंकि इंडियंस अपनी चीज़ें नहीं, मेरे को ऐसे लगता है उन लोग जपते गाइस। आप बुरा लोगे ये सब चीज़, बट सच्ची में इंडिया के पास में गाइस बहुत सारी ऐसी क्रेजी चीज़ें, ये सारे पहाड़ ऐसे सब देख रहे हो आप, ये इंडिया में भी है मेरे दोस्तों। सिर्फ अपन ने डेवलपमेंट सही तरीके से नहीं किया है, नेचर को अच्छे से प्रिजर्व नहीं किया है। या इंडिया में कुछ भी ऐसा कमी नहीं है गाइस, कुछ भी कमी नहीं है। हर एक चीज़ लाया जा सकता है गाइस इंडिया में। मैं नॉस्टैल्जिक हूँ गाइस इंडिया को लेकर बहुत, क्योंकि इंडिया में गाइस मैंने भी बहुत सारी जगह पे गया हूँ मैं, और मुझे प्यार है गाइस बहुत सारी जगहों से। बट ऐसा लगता है कि लोग नहीं जपते अपने कंट्री को और अपने नेचर को। लोग बस अपने घर तक ही घर को साफ़ करके रखते। जैसे घर के बाहर निकलते तो कहाँ पर भी कचरा फेंक दे और कुछ भी कर दे, ऐसा हो जाता है। बट अगर गाइस अपने इंडियंस भी एकदम जपने लगे गाइस, चीज़ों को मेंटेन रखने लगे, नए नए टेक को लाए और बेहतर बना दे गाइस एकदम, तो बहुत सारे बाहर से लोग ही बोलेंगे भाई साहब इन लोग के पास तो हर कुछ है, हम लोग देखने आ जाते इनकी कंट्री में। Have the big windows, so I'm not really sure what the difference is between first and second. I think it's just 4 seats across rather than 3, but And maybe Lindor chocolates. maybe we get those as an addition. Opposite Bernina. I'm on the Bernina Express and Joel is not. Media is on. I better not miss it. As we've come right down, it feels like we're back in spring. Look at all the flowers. Yeah, it's so pretty down here. I love the colours. Just like 3 seasons in one day. It's definitely better than I thought it would be, this train. Yeah, it's far exceeded my expectations. Soon we will be crossing over into Italy. Tirana, right at the end of the journey. As the journey brought us closer to Italy, we passed a stunning lake and over the Brusio spiral viaduct. लोग गाइस जैसे जैसे करीब आते गए एक लेक के ऊपर से, लेक के बगल से उसकी ट्रेन गुजरी। क्या ब्यूटी था गाइस, सच्ची में मज़ा आ गया गाइस। उधर जाके एक झोपड़ी नहीं बना सकता गाइस, नहीं तो मैं जाके झोपड़ी बना देता था उधर, पर मेरे को पकड़ के उन लोग फिर ये कर लेंगे। We have just crossed the border from Switzerland over into Italy and we're almost at Tirana. Oh yeah. Time for pizza. Pizza, gelato, pasta. What else? I can't wait. Look how close we are to this house. Oh, we're here. We're here in Italy. Welcome to Tirana. इटली। Off we go. Touchdown in Italy. Let's have some pizza. Yes, please. I have to be honest, I think that exceeded all of my expectations. Just having the snow, having like the spring, the greens, beautiful experience. I can't recommend it enough.
and save your money and do it on the Interrail pass. तो गाइस कितने लोग जाना चाहोगे इस क्रेज़ी जर्नी पे जो स्टार्ट होती है कूर विलेज से और ट्रेन का नाम है बर्निया एक्सप्रेस। ये जाती है तिरानो इटली में गाइस। कितने लोग इस जर्नी पे जाना चाहोगे? हाथ ऊपर करना और कमेंट करना मेरे दोस्तों। तो आज के रिएक्शन में बस इतना ही और मज़ा आया गाइस मुझे देखकर ये वीडियो। क्या लोकेशन थी, ब्यूटीफुल एकदम। जल्दी से गाइस मौका मिलेगा तो मैं भी ज़िंदगी में कभी जा पाऊँगा उस जगह पे। आप भी जाना गाइस। आपका दिन शुभ हो। कल मिलेंगे गाइस। सायोनारा एक नए ब्लॉग में। टाटा गत आई एम बाय सायोनारा।